Bienvenue à tous, frères et sœurs en Christ, de la chaîne de prière. Je suis heureux de vous réunir aujourd'hui, pour une nouvelle prière, entre minuit et 3 heures du matin. Prière pendant laquelle nous allons briser les blocages que l'ennemi est en train de mettre sur vous, pour que vous n'avancez pas dans la vie. Il faut noter que cette heure minuit est la plus recommandée pour prier. Car c'est autour de cette heure que le diable envoie ses agents pour vous nuire, mettre des blocages, pour que vous ne réussissez pas dans votre vie. Nous allons donc briser cela au travers de cette prière puissante. Je vous recommande de vous abonner pour ne pas rater des séances de prière qui se font tous les jours sur cette chaîne. Dans ce monde, vous aurez des ennemis. Jésus a dit que le monde haïra ceux qui croient en lui, mais nous pouvons dire des prières pour être protégés des ennemis. En plus de cela, nous avons un ennemi qui rôde à la recherche de qui dévorer. À cause de nos ennemis, nous avons constamment besoin de la protection de Dieu. Le Seigneur lui-même pendant les jours de son ministère sur terre priait beaucoup la nuit. Luc 6 verset 12, en ce temps-là, Jésus se rendit sur la montagne pour prier, et il passa toute la nuit à prier Dieu. Quand le jour parut, il appela ses disciples, et il en choisit 12, auxquels il donna le nom d'apôtres. Toute vraie décision et tout vrai combat se menait prioritairement la nuit et pendant ces tranches horaires. Voici donc pour vous aujourd'hui une prière entre minuit et 3 heures du matin pour envoyer le feu de destruction de tout ennemi qui vous cherchera à vous faire du mal à vos enfants et à votre famille. Avant que nous ne commencions à prier, je vous demande de cliquer sur le bouton j'aime. Car, quand vous cliquez sur ce bouton, vous signalez à YouTube que ce que vous voyez et entendez vous a plu. Et que, cela peut être partagé avec d'autres personnes. C'est pourquoi, il est très important, de cliquer sur le bouton j'aime. Et, si vous n'êtes pas encore abonné, pensez à vous abonner, pour recevoir d'autres prières puissantes sur votre téléphone portable via YouTube. Maintenant prions. Père, merci pour le sang de Jésus-Christ qui a le dernier mot dans ma vie et pour m'avoir donné pouvoir et autorité sur toutes les œuvres des ténèbres. Je m'appuie sur la parole de Dieu et au nom de Jésus-Christ pour renoncer, rejeter et rompre toute mauvaise alliance sur ma vie. Je rejette et me libère de toute malédiction. Je délie et détruis toute alliance. Selon la parole de Dieu dans Ésaïe 28 verset 18, « Et votre alliance avec la mort sera annulée, et votre accord avec les ténèbres ne tiendra pas Seigneur par ton sang, je brise et détruis la mauvaise alliance de mort prématurée conclue contre moi. J'annule et détruis la mauvaise alliance d'infertilité qui agit contre moi par le feu de Dieu. Vous, malédiction et alliance instituée pour frustrer ma vie, au nom de Jésus, soyez brisés par le feu de Dieu. Tous les contrats conclus en mon nom par mes parents avec un médiateur maléfique sont par la présente annulés au nom de Jésus. Je suis maintenant un enfant de Dieu. Je me dissocie de telles alliances et contrats. J'annule toute confession, accord, promesse ou serment que j'ai fait au diable ou à tout mauvais esprit. Je brise et annule toutes les mauvaises marques et incisions sur mon corps, à la suite d'une alliance avec un mauvais esprit. Alliance avec des esprits familiers, soyez rompus par le feu de Dieu. Toute alliance entre moi et toute relation passée avec un homme ou une femme, soyez rompus par le feu. Alliance d'échec dans la maison de mon Père, soyez brisés par le feu de Dieu au nom de Jésus-Christ. Alliance de mon village qui m'affecte, soyez brisés par le feu. Je réduis à néant toute malédiction qui agit contre moi et j'ordonne que tout autel érigé n'importe où, et qui sert comme alliance de malédiction soit détruit. Père, j'entre dans mon héritage, et je possède mes biens. Merci de m'avoir rendu victorieux sur tous mes ennemis. Désormais, aucune arme formée contre moi à la suite d'anciennes malédictions et alliances ne prospérera. Je déclare les bénédictions de Dieu sur ma vie, au nom de Jésus. Tout concourt à mon bien et je prospère de tous côtés. Rien ne meurt entre mes mains et je suis béni de tous côtés. Père,
je viens dans ton trône de miséricorde. Aie pitié de moi. Toute mauvaise alliance sur ma vie, j'ordonne qu'elle soit brisée par le feu au nom de Jésus. Sang de Jésus-Christ, annule toutes les alliances étranges sur ma vie. Toute alliance qui m'a tenu en esclavage, qu'elle soit rompue par le feu de Dieu au nom de Jésus. Tout pouvoir de l'autel de mon village qui s'oppose à ma vie, soit détruit par le feu. Zacharie 1 verset 19, dit à l'ange qui parlait avec moi, « Qu'est-ce que ces cornes ?» Et il me dit, « Ce sont les cornes qui ont dispersé Juda, Israël et Jérusalem. » Toutes les cornes qui se dressent dans les fondations de ta famille et qui s'est positionnée contre moi, je les détruis par le feu de Dieu au nom de Jésus. Les cornes de la maison de ma mère, troublant ma vie, je les détruis par le feu de Dieu au nom de Jésus. Toute manipulation maléfique travaillant contre ma vie, soyez détruite par le feu de Dieu. Toute alliance avec un autel familial maléfique, je romps cela au nom de Jésus. Alliance ancestrale de la maison de mon Père, soyez rompue au nom de Jésus. Toute alliance avec l'esprit de mort, soyez rompue par le feu de Dieu. Alliance avec tout conjoint spirituel, soit rompue par le feu de Dieu. Alliance avec l'esprit marin, soit rompue par le feu de Dieu. Alliance avec l'idole de la famille, soit rompue par le feu de Dieu au nom de Jésus. Lamentation 3 verset 37, qui est celui qui dit, « Et cela arrive quand le Seigneur ne l'a pas commandé ?» Abdien 1 verset 17, « Mais le salut sera sur la montagne de Sion, elle sera sainte, et la maison de Jacob reprendra ses possessions. » Colossiens 1 verset 13 à 23. Il nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume de son Fils bien-aimé, en qui nous sommes rachetés, pardonnés de nos péchés. Le Fils est l'image du Dieu invisible, le premier-né de toute la création. J'appartiens à Dieu. J'ai été transféré dans le royaume de Dieu. Ne touchez donc pas à ce qui appartient à Dieu. Le sang de Jésus-Christ. Je plaide pour le sang de Jésus-Christ sur cet environnement. Que le sang de Jésus parle sur ma vie. Jean 6 verset 39. Or, la volonté de celui qui m'a envoyé, c'est que je ne perde rien de tout ce qu'il m'a donné, mais que je le ressuscite au dernier jour. Je ne mourrai pas mais je vivrai, pour accomplir les œuvres du Seigneur au pays des vivants. Je brise toutes les alliances qui ont été conclues en mon nom. Colossiens 2 verset 14, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient, et qui subsistait contre nous. Et il l'a détruit en le clouant à la croix. Christ nous a rachetés de la malédiction. Le Seigneur étant devenu malédiction pour nous. Car il est écrit, maudit est quiconque est pendu au bois. Donc que feu de Dieu vous consume. J'ai été racheté de la malédiction et de toute alliance mystique, au nom de Jésus-Christ. Je suis libre. Galatie 6 verset 17, que personne désormais ne me trouble, car je porte dans mon corps la marque de notre Seigneur Jésus. Désormais, que personne ne trouble ma santé. Désormais, que personne ne trouble ma vie car je suis racheté. Je me couvre du sang de Jésus-Christ, et je déclare les bénédictions de Dieu sur ma vie. Je vais prospérer, et je serai victorieux. Je vais posséder mes biens au nom de Jésus. Père, je te bénis car tu es le révélateur de tous les secrets. Merci pour ma vie et celle de mes enfants. À toi toute gloire. Honneur et adoration au nom de Jésus. Tout esprit surveillant travaillant contre les promesses de Dieu pour ma vie et mes enfants. Je leur ordonne d'être détruits par le feu de Dieu, au nom de Jésus. C'est pourquoi à la mention de ce nom, Jésus, tout genou fléchit, et toute langue confesse, qu'il est Seigneur. Par la puissance du sang de Jésus-Christ. Je vous commande de vous incliner et de disparaître de ma vie. Que le feu de Dieu détruise chaque esprit de surveillance dans ma vie. Je bloque toutes les portes qui leur ont été ouvertes pour surveiller ma vie. Et je brise tous les miroirs utilisés pour me surveiller au nom de Jésus.
Amen. Selon la parole du Seigneur, dans 2 Corinthiens 10 verset 5, j'ai rejeté toute imagination et toute chose élevée qui s'élevait contre la connaissance de Dieu. J'emmène en captivité tous les pouvoirs qui surveillent mes enfants. Toute puissance maléfique surveillant mes progrès, toute puissance maléfique surveillant les progrès de mes enfants, devenez aveugles au nom de Jésus. Vous esprits de contrôle, quittez cette maison. Quittez ma vie. Quittez la vie de mes enfants. Toute puissance méchante qui me surveille afin de détruire mon destin, vous êtes détruits au nom de Jésus. Mon Père, mon Créateur, lève-toi. Et disperse chaque rassemblement satanique, organisé pour surveiller ma famille. Selon ta parole dans Isaïe 54 verset 15, disperse tout réseau et rassemblement satanique, contre ma santé, contre ma destinée. Toi, esprit de surveillance, assigné contre moi, et mes proches, prends feu au nom de Jésus. Car, notre Dieu, est un feu dévorant. Par conséquent, je vous ordonne, esprit masqué, de prendre feu. Les forteresses des ténèbres, qui parrainent les mauvais esprits pour surveiller ma vie, et ma destinée, soyez détruits au nom de Jésus. Le miroir satanique utilisé pour surveiller ma destinée, selon la parole de Dieu dans Isaïe 8 verset 9, soit brisé en morceaux. Je vous ordonne d'être brisé en morceaux au nom de Jésus-Christ. Par la puissance du sang de Jésus-Christ, les esprits surveillants n'auront plus accès à ma vie. Je ferme toutes les portes qu'ils avaient utilisées pour accéder à ma vie. Et je me couvre, ainsi que ma maison, du sang de Jésus-Christ. Car au nom puissant de Jésus, je prie, Amen. Selon la parole du Seigneur, cela ne se passera pas, vous ne réussirez pas. Je disperse tous les réseaux maléfiques de contrôle contre ma famille et mon foyer. Toute arme forgée contre nous ne prospérera pas au nom de Jésus-Christ. J'annule au nom de Jésus toute influence d'esprit de surveillance sur ma destinée. Je couvre cette maison du sang de Jésus. Je couvre chaque pièce, cuisine et chaque coin de la maison, avec le sang de Jésus. Je couvre mes enfants, du sang de Jésus-Christ. Pouvoir du village se transformant en oiseaux pour m'attaquer, dispersez-vous, par le feu, au nom de Jésus. Selon la parole de Dieu, dans Isaïe 54 verset 15, dispersez-vous, et tombez à cause de moi. Je vous ordonne, agents de surveillance, de devenir aveugles, sourds et muets, au nom de Jésus. Les sorciers qui font des incantations, à minuit pour enfermer ma gloire et mon avancement, soyez détruits au nom de Jésus. Tout ce que l'ennemi utilise pour nous surveiller, moi et mes enfants, dans le royaume des ténèbres, je l'embrasse par le feu dévorant de Dieu. Le mauvais miroir et les yeux qui me surveillent, moi et mes enfants, recevez une cécité totale au nom de Jésus. À partir d'aujourd'hui, que cela plaise ou non à mon ennemi, ma vie doit avoir un sens. La vie de mes enfants doit avoir un sens. Le Seigneur nous garde comme la prunelle de ses yeux et nous cache sous l'ombre de son aile. Psaume 17 verset 8. Selon la parole de Dieu dans Job 1 verset 10, Père, fais une haie autour de moi, autour de ma maison et de tout ce que j'ai. Bénis les œuvres de nos mains. Aucun mauvais œil ne nous verra et aucune mauvaise main ne nous touchera, parce que nous sommes des protégés de Dieu. Il est écrit dans Ésaïe 10 verset 27 que le joug sera détruit à cause de l'onction. Je oins chaque partie de cette maison. Joins chaque point d'entrée de cette maison. J'ordonne que chaque joug soit brisé. Au nom de Jésus. Les puissances maléfiques n'auront plus
accès à cette maison. Colossiens 1 verset 13, qui nous a délivrés de la puissance des ténèbres, et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour. J'efface toutes les ténèbres de cette maison, et prie que la lumière de Dieu brille sur cette maison, et sur ma famille. À partir d'aujourd'hui, que personne ne me dérangeait. Qu'aucun esprit surveillant ne trouble mes enfants. Qu'aucun esprit de contrôle ne trouble ma maison. Car, nous portons dans nos corps les marques du Seigneur Jésus. Mon Père et Créateur, aie pitié de moi. Je me repens de tout péché et de toute infidélité financière et manque d'engagement dans le passé, qui a pu ouvrir des portes à cet esprit de pauvreté dans ma vie. Toi, esprit de dette et de pauvreté, tu as profité de mon ignorance et tu t'es attaqué à moi et à mes finances. Par le sang de Jésus-Christ, qui a payé toute la dette sur la croix du calvaire. J'y mets un terme aujourd'hui. Je te réprimande, esprit de pauvreté générationnelle, au nom de Jésus. Je décrète et déclare que tu ne retrouveras plus de place dans ma vie. Je ne suis plus ton captif. Car j'ai été racheté à un grand prix. Je ne peux pas être asservi par toi. 1 Corinthiens 7 verset 23, vous ne me retiendrez pas captif. Vous ne trouverez pas d'endroit où vous cacher dans la vie de mes enfants. Vous ne trouverez pas d'endroit où vous cacher dans la vie de ma femme. Je viens contre toi, au nom de Jésus. Toi, esprit, qui influence mon attitude. Toi, esprit, qui influence mes décisions, le Seigneur te réprimande. La parole de Dieu, dans Jérémie 30 verset 16 dit, « Tous ceux qui me dévorent seront dévorés. Et tous mes adversaires iront en captivité. Et ceux qui me pillent seront un butin. Et tous ceux qui me pillent, je les donnerai pour proie. Je vous ordonne que les pouvoirs qui me dévorent, ainsi que mes finances, soient dévorés au nom de Jésus. Je ne dépenserai plus mon argent dans des futilités et dans des imprévus. Je ne suis plus ta proie. Enlève tes mains sur mes finances par le feu de Dieu. Selon la parole de Dieu, dans Deutéronome 8 verset 18, souviens-toi de l'Éternel, ton Dieu, car c'est lui qui te donnera de la force pour les acquérir. Afin de confirmer, comme il le fait aujourd'hui, son alliance, qu'il a jurée à tes pères. Au nom de Jésus-Christ, esprit de pauvreté, tu as été jugé et reconnu coupable. Que la mentalité de pauvreté, implantée dans mon esprit, par l'ennemi, soit déracinée maintenant, par le feu de Dieu. Selon la parole de Dieu, dans Galates 3, versets 13 à 14, Christ nous a libérés de la malédiction. Il est, en effet, écrit, maudit est quiconque est pendu sur le bois. Jésus-Christ l'a fait pour que, grâce à lui, la bénédiction d'Abraham s'étende aux non-juifs et que nous recevions, par la foi, l'Esprit que Dieu qui avait été promis. Tout ce qui représente la honte et le reproche lié à la pauvreté, je t'ordonne de sortir de ma vie, maintenant au nom de Jésus. Père, délivre-moi de l'esclavage, de l'inconscience financière et du gaspillage maintenant par le feu. Père, surprends-moi financièrement. Toi, pouvoir de sécheresse et de stress financier. Lâchez mes finances, soyez consumés et disparaissez de ma vie financière, maintenant par le feu au nom de Jésus. Amen. Tout pouvoir assis sur ma richesse, soit détruit, au nom de Jésus. La pauvreté fondamentale est brisée par le feu. Je brise toutes les alliances de pauvreté dans la maison de mon Père. Chaque malédiction et alliance responsable de l'embarras financier, je te révoque, au nom de Jésus. Sang de Jésus-Christ, dissout la racine de la honte dans ma vie au nom de Jésus. Je rejette
la vie de survie, par les dettes. Je reçois une percée financière pour effacer les dettes. Le pouvoir de la malédiction familiale et de l'alliance de la pauvreté sur ma vie soyez brisé par le feu. Chaque cycle de retard dans mon destin, soyez brisé par le feu. Chaque graine d'échec, semée dans ma lignée familiale, soit déracinée par le feu. Père, lève-toi, et donne-moi le pouvoir de prospérer. J'entre dans l'alliance de prospérité et d'abondance au nom de Jésus-Christ. Ô étoile de ma destinée, lève-toi et brille. La terre dans toute sa plénitude appartient à Dieu. À partir d'aujourd'hui, mon matin de joie est arrivé. Je me réjouis de la parole du Seigneur. C'est pourquoi je suis béni. La richesse et les richesses seront dans ma maison. Et sa justice durera pour toujours. Mon Dieu, car c'est lui qui me donne le pouvoir d'acquérir des richesses. Avec moi sont les richesses et l'honneur. La richesse et la prospérité durable. Je suis couronné de richesses. Je connais la grâce de mon Seigneur, Jésus-Christ, qui, bien qu'il était riche, est devenu pauvre à cause de moi. Afin que, par sa pauvreté, je sois riche. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Les bénédictions du Seigneur me rendent riche, et il n'y ajoute aucun chagrin. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Et il ne la fait suivre d'aucun chagrin. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Craignez l'Éternel, vous ses saints. Car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lionceaux éprouvent la disette et la faim. Mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Je prospère dans tous les domaines. Galates 3 verset 14. Je suis comme un arbre planté près des fleuves d'eau. Tout ce que je fais prospérera. Mon Dieu pourvoit à tous mes besoins selon sa richesse dans la gloire par le Christ Jésus. Philippiens 4 verset 19, je ne travaillerai pas en vain. Je marche dans la victoire et la liberté du Seigneur. Seigneur, je viens à toi implorer ton pardon et ta miséricorde. J'ai commis sûrement des péchés devant ta face, comme la masturbation, la pornographie, la fornication ou l'adultère. Lesquels péchés ont donné une autorisation légale aux esprits des eaux de posséder ma vie. Je le regrette de tout mon cœur, et je te demande pardon au nom de Jésus-Christ. Je te prie de me purifier de ces péchés, au nom de Jésus-Christ. Je te prie aussi, Père, de chasser de mon corps et de ma vie, tout démon qui est entré en moi, ou qui a eu accès à ma vie, à cause de ce péché, au nom de Jésus-Christ. Je te prie de fermer pour toujours, par le précieux sang de Jésus-Christ, toute porte que j'ai ouverte aux démons, à cause de ces péchés, de masturbation, fornication, adultère ou pornographie. Je te remercie, Père, de tout mon cœur, au nom de Jésus-Christ. Éternel des armées, je te prie de me purifier de tous mes péchés, et de chasser de mon corps et de ma vie tout démon qui est entré en moi, ou qui a eu accès à ma vie à cause de ces péchés, de fornication, masturbation, adultère, pornographie au nom de Jésus-Christ. Je prie aussi, Père, que tu brises tous les liens sataniques sur ma vie, et que tu annules tous les pactes que j'ai signés avec Satan, et tous les pactes qui ont été signés contre moi dans le monde des ténèbres, au nom de Jésus-Christ. Détruis, Seigneur, je t'en supplie, toutes les malédictions qui pèsent encore sur ma vie, au nom de Jésus-Christ. Satan, et vous, démons.
Je viens de confesser tous mes péchés à Dieu, au nom de son Fils Jésus-Christ. J'ai demandé à mon Père Céleste de me pardonner toutes mes abominations passées, la fornication, l'adultère, la masturbation, la pornographie. Et dans sa fidélité, il l'a fait. Il m'a pardonné. Je vous ferme maintenant, et pour toujours, toutes les portes qui vous ont été ouvertes dans ma vie, par le précieux sang de Jésus-Christ. Je vous chasse de mon corps et de ma vie, au nom de Jésus-Christ. Je vous commande de me quitter maintenant et de ne plus jamais revenir, au nom de Jésus-Christ. Jésus-Christ a été manifesté pour détruire les œuvres du diable. Par conséquent, je suis victorieux de tous côtés. Parce que Jésus-Christ a acquis la victoire sur la croix du Calvaire, où il a livré publiquement en spectacle les principautés et les puissances de ténèbres. Celui qui est en moi est plus grand que n'importe quelle puissance sur terre et dans les mers. Je suis né de Dieu, et j'ai vaincu le monde par la foi. Je piétine tous les serpents et scorpions par la puissance et le sang de Jésus-Christ. Chaque action d'esprit d'eau dans ma vie soit brisée par le feu de Dieu au nom de Jésus. Selon la parole de Dieu dans Isaïe 27 verset 1, je te détruis dragon dans la mer, je te transperce serpent tortueux, tu n'as plus de place dans ma vie, à partir d'aujourd'hui. Tous les enfants et la famille que j'aurai dans le royaume sous-marin, prenez feu au nom de Jésus. Chaque agent du royaume marin chargé de me détruire, soit détruit au nom de Jésus. Je renonce à tout vœu matrimonial ou accord conclu avec un agent. Je brise et désactive toutes les alliances faites avec un agent du monde des esprits au nom de Jésus. Ô Seigneur, je refuse de partager mon corps avec une quelconque personnalité démoniaque, car mon corps est ton temple. Toute image, objet ou symbole étranger, déposé dans mon corps par mon conjoint spirituel, sortez maintenant et soyez détruits par le feu de Dieu au nom de Jésus. Que tout problème dans ma vie provenant de l'autel marin soit détruit au nom de Jésus. Tout autel maléfique de l'eau qui m'attaque soit dispersé au nom de Jésus. Tout serpent de l'eau troublant mon destin soit détruit par le feu de Dieu. Selon la parole de Dieu dans 1 Timothée 4 verset 1, je romps et me détache du lien que j'ai avec tous agents marins et esprits séducteurs. Selon la parole de Dieu dans Job 22 à 28, j'ordonne à tout pouvoir sous l'eau, prétendant être mon époux, d'être détruit au nom de Jésus. Psaume 27 verset 1, de David. L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur? Pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs, et mes ennemis qui chancellent et tombent, car au temps de détresse, il me cachera dans son pavillon. Dans le secret de son tabernacle, il me cachera. Il me placera sur un rocher. Et maintenant ma tête s'élèvera, au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. Ennemis sortis des eaux contre mon destin, dispersez-vous par le feu de Dieu au nom de Jésus. Joue des rapports sexuels dans mon rêve, brise-toi au nom de Jésus. Tout pouvoir qui me souille dans mon rêve, soit détruit par le feu de Dieu au nom de Jésus. Sang de Jésus-Christ, déconnecte-moi de toute mauvaise alliance de sang. Toute femme de l'eau prétendant être ma femme, je ne suis pas ton mari, relâchez-moi et prenez feu au nom de Jésus. Par la puissance et le sang de Jésus-Christ, je sépare mon destin avec la rivière de mon village au nom de Jésus. Il n'y aura aucun renforcement aux réunions maléfiques des puissances marines contre moi. Je scelle mes prières et mes confessions avec le sang de Jésus-Christ. Je me couvre, du sommet de la tête jusqu'à la plante des pieds, du sang de Jésus-Christ. À partir d'aujourd'hui, je prends autorité sur tous les pouvoirs dans les airs, sur terre et dans la mer au nom de Jésus. Je couvre ma délivrance du sang de Jésus-Christ, au nom de Jésus.
Père, aie pitié de ma famille. Tout mauvais sacrifice contre elle fait par un agent des eaux, je l'annule par le feu. Chaque promesse que j'ai faite à un agent maritime, par le pouvoir du sang de Jésus-Christ, je l'annule. N'importe lequel de mes biens, actuellement dans n'importe quel hôtel marin, prend feu au nom de Jésus. Les alliances spirituelles qui me lient à l'esprit marin, prennent feu au nom de Jésus. Par le pouvoir du sang de Jésus-Christ, je renonce et dénonce tout accord que j'ai conclu avec un agent au nom de Jésus. Tout objet maléfique, transféré dans mon corps, par le contact avec un agent marin, doit être détruit par le feu. J'ordonne que toute pollution sexuelle, des esprits marins dans mon corps soit éliminée par le sang de Jésus-Christ. Tout prêtre des ténèbres, qui exerce son ministère sur un autel maléfique contre moi sous l'eau, soit détruit par le feu. J'ordonne à chaque miroir de surveillance maléfique, qui surveille ma vie sous l'eau de s'écraser en morceaux au nom de Jésus. Amen. Je commande à toutes les puissances, sous la rivière, ou la mer, me contrôlant à distance d'être détruits par le feu de Dieu, au nom de Jésus-Christ. Que mon âme, mon corps et mon esprit, s'échapper de votre emprise au nom de Jésus. Car il est écrit dans le psaume 124, 7, notre âme s'échappe comme un oiseau du piège de l'oualeur. Le piège est brisé, nous sommes échappés. Je m'échappe de l'esclavage des puissances marines. Je m'échappe de tous les hôtels marins. Je me libère de l'emprise des puissances marines. Je décrète qu'à partir d'aujourd'hui, je suis libre et que par la puissance de l'onction, tout joug est brisé. Je me couvre du sang de Jésus-Christ. Je suis libéré de l'oppression marine. Je suis délivré par la puissance du sang de Jésus-Christ. Merci Père pour les prières exaucées. Merci parce que je sais que j'ai été délivré au nom de Jésus. Amen. Père, au nom de Jésus-Christ, je me repens de toute porte ouverte que j'ai ouverte dans ma vie, et qui a permis à l'esprit de retard de perturber ma vie. Pardonne-moi Seigneur, et purifie-moi par le sang précieux du Seigneur Jésus-Christ. Merci Père de m'avoir pardonné. À vous tous agents des ténèbres, je ne serai plus un projet abandonné, car je suis un projet divin. Je ne serai plus rejeté. J'efface la marque du retard de ma vie, je brise le joug du retard dans ma vie. Satan, ça suffit. Car il est écrit dans Ézéchiel 21 à 27, et je le renverserai, le renverserai, le renverserai, et il ne sera plus. Mon Père, mon Créateur, alors que je commence à prier, renverse tout retard et toute négativité dans ma vie, jusqu'à ce qu'il n'y en ait plus. Plus de négativité, plus de retard, plus de stagnation, plus de rejet. Je le renverse, et le renverse, jusqu'à ce qu'il ne soit plus. Tout vêtement de retard, je le déchire maintenant au nom de Jésus. Chaque marque de retard, je t'efface par le feu de Dieu au nom de Jésus. Chaque honte et reproche dans ma vie prend fin aujourd'hui. Je brise tous les jougs de retard de ma vie. Selon la parole de Dieu dans Matthieu 15, verset 13, toute plante que mon Père céleste n'a pas plantée dans ma vie, soit déracinée par le feu de Dieu. Toi, esprit de retard et d'arriération, je t'extirpe par le feu de Dieu au nom de Jésus-Christ. Soyez extirpés de ma vie au nom de Jésus. Mon Père, mon défenseur, tout pouvoir qui me maintient en esclavage, tout pouvoir qui me ralentit, j'ordonne à ce pouvoir d'être détruit par le feu de Dieu, au nom de Jésus. Je brise tout pouvoir de retard sur ma vie. Tous les obstacles, sur mon chemin vers le progrès, soient démantelés par le feu de Dieu. Pouvoir assigné pour me faire ramper, jusqu'à ma percée, prenez feu au nom de Jésus. Les pouvoirs assignés pour faire de moi, l'esclave de mes juniors, expirez par le feu de Dieu. Je brise tous les échecs dans ma vie, aucune malédiction ne tiendra, aucune opposition n'arrêtera, ou ne retardera mon voyage.
Ce soir, je rejette toute malédiction, et tout esclavage qui retient mon destin. Cela ne durera pas dans ma vie. Tout esprit de retard, toute bande, toute conspiration contre ma vie, soit détruit par le feu de Dieu. Chaque contestation, chaque obstacle spirituel, et tout trafic qui ralentit ma vie, mes miracles et mes témoignages, soient détruits par le feu de Dieu. Je vous ordonne de vous disperser et d'être réduits en morceaux au nom de Jésus. Toute puissance qui lutte contre ma percée, selon la parole de Dieu dans Néhémie 4 verset 4, Père, renvoie le reprobe à leur tête. Plus de reproches dans ma vie. Ce soir, j'ordonne à tous les anciens autels et alliances d'être détruits par le feu de Dieu. Fini les barrières invisibles. Fini le travail et le gaspillage. Je refuse que tout mauvais esprit influence ma vie. Je chasse tous les démons vivants dans ma vie. Sortez de mon corps et de mon âme, maintenant au nom puissant du Seigneur Jésus. Fini les rêves étranges. Fini les visites maléfiques. Fini les attaques serpentines. Fini les tourments mentaux. Plus de pauvreté. Plus de laideur. Tout ce qui accuse ma vie, prend fin aujourd'hui. Je suis en Christ. Les anciennes ordonnances ont disparu. Je refuse d'être lié. J'active mon héritage dans la famille de Dieu par le nom puissant de Jésus-Christ. Je ne souffrirai pas ce que ma famille physique a souffert. Ce qui a arrêté mes parents, ne m'arrêtera pas. J'ai effacé toute écriture et ordonnance qui était contre moi, qui étaient contraires, elles sont clouées sur la croix. Colossiens 2 verset 14, je lis les esprits familiers. Fini les cycles familiaux négatifs. Fini les décès prématurés. Je refuse de vivre sous une quelconque malédiction, au nom de Jésus. Je rejette toute servitude et toute condamnation. Mon destin doit être réalisé. Je brillerai pour Jésus. Tout ce qui est en mesure de résister, de retarder, ou d'arrêter mon élévation doit périr. Tout ce qui tente de s'asseoir au-dessus de ma tête doit périr. Fini les embargos spirituels. Plus de retard. Je juge toute puissance démoniaque qui revendique mon destin à cause de mes racines au nom de Jésus. Je me libère des griffes maléfiques aujourd'hui. Je me libère de la stagnation au nom de Jésus. J'efface les mauvaises marques sur ma tête. Toi, esprit de retard, fais tes bagages, et sors de mon corps au nom de Jésus. Il est écrit dans Ésaïe, et il arrivera, en ce jour-là, que son fardeau sera ôté de ton épaule, et son joug de dessus ton cou, et que le joug sera détruit à cause de l'onction. Par la raison de l'onction, que tout joug de retard et de stagnation, soit détruit dans ma vie au nom de Jésus-Christ. J'avance à partir d'aujourd'hui, plus de retard. Les bonnes choses inonderont ma vie, et ma famille. Je ne serai pas appelé retardé, ou abandonné, mais je serai appelé le favorisé, le béni. La lumière est venue. J'ordonne que de nouveaux chapitres de victoire s'ouvrent à moi. Pas de servitude. Pas de chaîne. Pas de chaîne. Je suis libre. Merci Père pour les prières exaucées. Car au nom de Jésus, je prie, Amen. Le joug du retard de ma vie soit brisé à jamais au nom de Jésus. Les bonnes choses doivent inonder ma vie, à partir d'aujourd'hui. Que le retard conjugal soit brisé, au nom de Jésus. Je lis au nom de Jésus, la défaveur et le rejet. J'ordonne que le joug de la stérilité, et des fausses couches, soit brisé au nom de Jésus. Plus de retard. Plus de stagnation. Au nom de Jésus, Amen. Père, merci pour cette grande révélation. Merci car tu ne partages pas ta gloire avec personne. Sois exalté au nom de Jésus. Je demande le pardon de mes péchés. Seigneur,
aie pitié de moi et purifie mon cœur de toute iniquité au nom de Jésus. Père, je me repens de tout péché ancestral, en me ramenant à mon ancienne école et à mon ancienne maison au nom de Jésus. Chaque alliance faite avec le nom de mon ancienne école pour arrêter ma progression soit détruite au nom de Jésus. Tout le pouvoir de l'échec et du retard. Je t'ordonne d'être brisé par le feu. Je brise toutes les malédictions générationnelles qui entravent mes bénédictions. L'esprit d'arriération et de stagnation de la maison de mon père et de ma mère et qui affecte mon destin soit brisé par le feu de Dieu au nom de Jésus-Christ. Selon la parole de Dieu dans Ésaïe 57, 14 on dira, frayez, frayez, préparez le chemin, enlevez tout obstacle du chemin de mon peuple. Toutes les pierres d'achoppement sur mon chemin, je les brise par le feu au nom de Jésus. Je fais face à tous les obstacles et à toutes les pierres d'achoppement sur mon chemin pour les briser au nom de Jésus. Que tout esprit de stagnation et de revers dans ma vie soit détruit par le feu de Dieu au nom de Jésus-Christ. N'importe quel domaine de ma vie qui est bloqué, que la miséricorde de Dieu se lève et ouvre des voies pour moi. À partir d'aujourd'hui, tout ce qui concerne ma vie ira de l'avant et prospérera. Selon ta parole. Dans Ésaïe 45 verset 2. Ésaïe 45, 2. Je marcherai devant toi, j'aplanirai les chemins montueux, je romprai les portes d'airain, et je briserai les verrous de fer. Selon ta parole dans Apocalypse 3.8, je connais tes œuvres. Qu'ils soient confondus comme tous les chiens qui aboient contre ma vie. Soient paralysés au nom de Jésus. Tous les animaux démoniaques chargés de me remettre en esclavage soient détruits par le feu de Dieu. Tout esprit d'impudicité qui agit contre ma vie, je le frappe par le feu de Dieu au nom de Jésus-Christ. Tout esprit de rétrograde dans ma vie spirituelle, je le frappe par le feu de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. Tout pouvoir qui m'attaque avec d'étranges animaux dans mon rêve. Soyez détruits par le feu. Que le feu de Dieu détruise tous les pouvoirs de la sorcellerie qui agissent contre moi. Selon la parole de Dieu dans Psaume 124 verset 7. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs, le filet s'est rompu, et nous nous sommes échappés. Que mon âme échappe du filet de l'impudicité et de la rétrogradée au nom de Jésus-Christ. Père, je me repens de tout péché sexuel que j'ai pu commettre et qui a ouvert des portes aux esprits de mari de nuit dans ma vie. Que le sang de Jésus-Christ purifie mon corps, mon âme, mon esprit de toute image pornographique que j'ai vue, de tout regard ou pensée impure et de convoitise que j'ai eue. Et toute alliance maléfique qui a été établie entre moi et le monde spirituel soit brisée par le feu de Dieu au nom de Jésus-Christ. Que toute mari ou femme spirituelle qui agit par la sorcellerie contre ma vie soit frappée par le feu de Dieu au nom puissant de Jésus-Christ. Que le sang de Jésus-Christ me déconnecte de chaque alliance de sang maléfique au nom de Jésus par le pouvoir du sang de Jésus-Christ. Je renonce et dénonce tous les accords que j'ai conclus avec un agent du monde marin au nom de Jésus. Vous, cette personne étrange dans mon rêve qui prétend être mon conjoint. Je ne suis pas votre conjoint. Je suis l'épouse de Jésus-Christ. Je couvre mon esprit, mon âme et mon corps avec le sang de Jésus. Que le feu de Dieu détruise toutes les portes spirituelles que les esprits de la sorcellerie ont utilisées pour me nourrir la nuit. Que le sang de Jésus-Christ coule dans mon corps et purifie mon estomac de toute pollution néfaste. Selon la parole de Dieu contenue dans Matthieu 15, verset 13, tout ce qui n'est pas planté par Dieu dans ma vie doit être enraciné dans le nom de Jésus. Toutes les maladies introduites dans ma vie qui sont le résultat de mauvais rêves. Sortez de ma vie. Au nom de Jésus, Amen. Je me couvre du sommet de la tête jusqu'à la plante des pieds du sang de Jésus-Christ. Tous les persécuteurs de ma vie.
Je leur ordonne de trébucher et de tomber au nom de Jésus-Christ. J'ordonne à toutes les puissances qui mettent ma vie en péril d'être détruites par le feu, selon ta parole dans Ésaïe 14 verset 20. Tu n'es pas réuni à eux dans le sépulcre, car tu as détruit ton pays, tu as fait périr ton peuple, on ne parlera plus jamais de la race des méchants. Je ne les accompagnerai pas lors de l'enterrement. Je déchire tous les vêtements de la mort. Je déchire chaque vêtement de pleurs. Je déclarerai que je ne mourrai pas de façon prématurée. Je ne ferai pas l'objet d'un sacrifice humain. J'envoie le feu de Dieu sur tout esprit de mort envoyé contre moi au nom de Jésus. Toutes les incantations faites contre moi, tous les décrets signés dans le monde de ténèbres contre ma vie soient détruits par le feu de Dieu au nom de Jésus-Christ. Dans la rangée de la mort prématurée, dans la rangée de la maladie. Je vous ordonne de vous retourner contre vous au nom de Jésus. Je retire mon nom et celui de mes proches de la liste personnes désignées pour mourir. Je parle de vie. Je vais vivre et ne pas mourir. Au nom de Jésus. Amen. Psaume 3. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux. Quelle multitude se lève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Pause. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Pause. Je me couche, et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel. Sauve-moi, mon Dieu. Car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Pause. Psaume 4. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice. Quand je suis dans la détresse, sauve-moi. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusqu'à quand aimerez-vous la vanité, chercherez-vous le mensonge? Pause. Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux, l'Éternel entend, quand je crie à lui. Tremblez, et ne péchez point, parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Pause. Offrez des sacrifices de justice, et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leurs froment et leurs maux. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume 5. Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel. Écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel. Le matin tu entends ma voix, le matin je me tourne vers toi, et je regarde. Car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal, le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux, tu es tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs, l'Éternel abhorre les hommes de sang et de fraude. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison, je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice, à cause de mes ennemis, aplanis ta voie sous mes pas. Car il n'y a point de sincérité dans leur bouche, leur cœur est rempli de malice, leur gosier est un sépulcre ouvert, et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu. Que leurs desseins amènent leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre. Car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront,
ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras, tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel. Car je suis sans force, guéris-moi, Éternel. Car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée, et toi, Éternel? Jusqu'à quand? Reviens, Éternel. Délivre mon âme, sauve-moi, à cause de ta miséricorde. Car celui qui meurt n'a plus ton souvenir, qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir, chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes, mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai le visage usé par le chagrin, tous ceux qui me persécutent le font vieillir. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal. Car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications, l'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont confondus, saisis d'épouvante, ils reculent, soudain couverts de honte. Psaume 7. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge, sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi. Afin qu'ils ne me déchirent pas, comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel, mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie, et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, ô Éternel. Dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour me secourir, ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne. Monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. L'Éternel juge les peuples, rends-moi justice, ô Éternel. Selon mon droit et selon mon innocence. Mets un terme à la malice des méchants, et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, Dieu s'irrite en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il bande son arc, et il vise. Il dirige sur lui des traits meurtriers, il rend ses flèches brûlantes. Voici, le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité, et il enfante le néant. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice, je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut. Psaume 13. Jusqu'à quand, Éternel? M'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort. Afin que mon ennemi ne dise pas, je l'ai vaincu. Et que mes adversaires ne se réjouissent pas, si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur, à cause de ton salut, je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 109. Car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse, ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'environnent de discours haineux et ils me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires, mais moi je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien, et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant, et qu'un accusateur se tienne à sa droite.
Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière passe pour un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge. Que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme veuve. Que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine. Que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail. Que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins. Que ses descendants soient exterminés, et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante. Que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé. Qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche de la terre leur mémoire. Parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os. Qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint. Tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis, et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel, Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande, délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre, ils me regardent, et secouent la tête. Secours-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta bonté. Et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'a fait. S'ils maudissent, toi tu béniras, s'ils se lèvent, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de l'altitude. Car il se tient à la droite du pauvre, pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 140. Éternel, délivre-moi des hommes méchants. Préserve-moi des hommes violents. Guerre. Ils aiguisent leur langue comme un serpent, ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Pause. Éternel, garantis-moi des mains du méchant. Préserve-moi des hommes violents, qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent un piège et des filets, ils placent des raies le long du chemin, ils me dressent des embûches. Pause. Je dis à l'Éternel, tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut. Tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant, ne laisse pas réussir ses projets, de peur qu'il ne s'en glorifie. Pause. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres. Que des charbons ardents soient jetés sur eux. Qu'ils les précipitent dans le feu, dans des abîmes, d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Je sais que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 94. Dieu des vengeances, Éternel. Dieu des vengeances, paraît. Lève-toi, juge de la terre. Rends aux superbes selon leurs œuvres. Jusqu'à quand les méchants, ô Éternel? Jusqu'à quand les méchants triompheront-ils? Ils discourent, ils parlent avec arrogance, tous ceux qui font le mal se glorifient. Éternel. Ils écrasent ton peuple, ils oppriment ton héritage.
Ils égorgent la veuve et l'étranger, ils assassinent les orphelins. Et ils disent, l'Éternel ne regarde pas, le Dieu de Jacob ne fait pas attention. Prenez garde, hommes stupides. Insensés, quand serez-vous sages? Celui qui a planté l'oreille n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil ne verrait-il pas? Celui qui châtie les nations ne punirait-il point, lui qui donne à l'homme l'intelligence? L'Éternel connaît les pensées de l'homme, il sait qu'elles sont vaines. Heureux l'homme que tu châties, ô Éternel, et que tu instruis par ta loi, pour le calmer au jour du malheur, jusqu'à ce que la fosse soit creusée pour le méchant. Car l'Éternel ne délaisse pas son peuple, il n'abandonne pas son héritage. Car le jugement sera conforme à la justice, et tous ceux dont le cœur est droit l'approuveront. Qui se lèvera pour moi contre les méchants? Qui me soutiendra contre ceux qui font le mal? Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vide dans la demeure du silence. Quand je dis, mon pied chancelle. Ta bonté, ô Éternel, me sert d'appui. Quand les pensées s'agitent en foule au-dedans de moi, tes consolations réjouissent mon âme. Les méchants te feraient-ils siéger sur leur trône, eux qui forment des desseins iniques en dépit de la loi? Ils se rassemblent contre la vie du juste, et ils condamnent le sang innocent. Mais l'Éternel est ma retraite, mon Dieu est le rocher de mon refuge. Il fera retomber sur eux leur iniquité, il les anéantira par leur méchanceté, l'Éternel, notre Dieu, les anéantira. Psaume 73. Toutefois, mon pied allait fléchir, mes pas étaient sur le point de glisser. Car je portais envie aux insensés, en voyant le bonheur des méchants. Rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est chargé d'embonpoint. Ils n'ont aucune part aux souffrances humaines, ils ne sont point frappés comme le reste des hommes. Aussi l'orgueil leur sert de collier, la violence est le vêtement qui les enveloppe. L'iniquité sort de leurs entrailles, les pensées de leur cœur se font jour. Ils raillent, et parlent méchamment d'opprimés, ils profèrent des discours hautains. Ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux, et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple se tourne de leur côté, il avale l'eau abondamment. Et il dit, comment Dieu saurait-il, comment le Très-Haut connaîtrait-il? Ainsi sont les méchants, toujours heureux, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur, et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Chaque jour je suis frappé, tous les matins mon châtiment est là. Si je disais, je veux parler comme eux, voici, je trahirais la race de tes enfants. Quand j'ai réfléchi là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux. Jusqu'à ce que j'eusse pénétré dans les sanctuaires de Dieu, et que j'eusse pris garde au sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes, tu les fais tomber et les mets en ruine. Et quoi? En un instant les voilà détruits. Ils sont enlevés, anéantis par une fin soudaine. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton réveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait, et que je me sentais percé dans les entrailles. J'étais stupide et sans intelligence, j'étais à ton égard comme les bêtes. Cependant je suis toujours avec toi, tu m'as saisi la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Quel autre ai-je au ciel que toi? Et sur la terre je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur peuvent se consumer, Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périssent, tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien, je place mon refuge dans le Seigneur, l'Éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Psaume 74. Pourquoi, ô Dieu, rejettes-tu pour toujours? Pourquoi t'irrites-tu contre le troupeau de ton pâturage? Souviens-toi de ton peuple que tu as acquis autrefois, que tu as racheté comme la tribu de ton héritage.
Souviens-toi de la montagne de Sion, où tu faisais ta résidence. Porte tes pas vers ces lieux constamment dévastés. L'ennemi a tout ravagé dans le sanctuaire. Tes adversaires ont rugi au milieu de ton temple, ils ont établi pour signe leur signe. On les a vus, pareils à celui qui lève la cognée dans une épaisse forêt. Et bientôt ils ont brisé toutes les sculptures, à coups de hache et de marteau. Ils ont mis le feu à ton sanctuaire, ils ont abattu, profané la demeure de ton nom. Ils disaient en leur cœur, traitons-les tous avec violence. Ils ont brûlé dans le pays tous les lieux saints. Nous ne voyons plus nos signes, il n'y a plus de prophètes, et personne parmi nous qui sache jusqu'à quand. Jusqu'à quand, ô Dieu? L'oppresseur outragera-t-il, l'ennemi méprisera-t-il sans cesse ton nom? Pourquoi retires-tu ta main et ta droite? Sors-la de ton sein. Détruis. Dieu est mon roi dès les temps anciens, lui qui opère des délivrances au milieu de la terre. Tu as fendu la mer par ta puissance, tu as brisé les têtes des monstres sur les eaux. Tu as écrasé la tête du crocodile, tu l'as donnée pour nourriture au peuple du désert. Tu as fait jaillir des sources et des torrents. Tu as mis à sec des fleuves qui ne tarissent point. À toi est le jour, à toi est la nuit, tu as créé la lumière et le soleil. Tu as fixé toutes les limites de la terre, tu as établi l'été et l'hiver. Souviens-toi que l'ennemi outrage l'Éternel, et qu'un peuple insensé méprise ton nom. Ne livre pas aux bêtes l'âme de ta tourterelle, n'oublie pas à toujours la vie de tes malheureux. Aie égard à l'alliance. Car les lieux sombres du pays sont pleins de repères de brigands. Que l'opprimé ne retourne pas confus. Que le malheureux et le pauvre célèbrent ton nom. Lève-toi, ô Dieu. Défends ta cause. Souviens-toi des outrages que te fait chaque jour l'insensé. N'oublie pas les clameurs de tes adversaires, le tumulte sans cesse croissant de ceux qui s'élèvent contre toi. Psaume 75. Nous te louons, ô Dieu. Nous te louons, ton nom est dans nos bouches, nous publions tes merveilles. Autant que j'aurai fixé, je jugerai avec droiture. La terre tremble avec tous ceux qui l'habitent, moi, j'affermis ses colonnes. Pause. Je dis à ceux qui se glorifient, ne vous glorifiez pas. Et aux méchants, n'élevez pas la tête. N'élevez pas si haut votre tête, ne parlez pas avec tant d'arrogance. Car ce n'est ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni du désert, que vient l'élévation. Mais Dieu est celui qui juge, il abaisse l'un, et il élève l'autre. Il y a dans la main de l'Éternel une coupe, où fermente un vin plein de mélange, et il en verse, tous les méchants de la terre sucent, boivent jusqu'à la lie. Je publierai ces choses à jamais, je chanterai en l'honneur du Dieu de Jacob. Et j'abattrai toutes les forces des méchants, les forces du juste seront élevées. Psaume 76. Dieu est connu en Juda, son nom est grand en Israël. Sa tente est à Salem, et sa demeure à Sion. C'est là qu'il a brisé les flèches, le bouclier, l'épée et les armes de guerre. Pause. Tu es plus majestueux, plus puissant que les montagnes des ravisseurs. Ils ont été dépouillés, ces héros pleins de courage, ils se sont endormis de leur dernier sommeil, ils n'ont pas su se défendre, tous ces vaillants hommes. À ta menace, Dieu de Jacob. Ils se sont endormis, cavaliers et chevaux. Tu es redoutable, ô toi. Qui peut te résister, quand ta colère éclate? Du haut des cieux tu as proclamé la sentence, la terre effrayée s'est tenue tranquille. Lorsque Dieu s'est levé pour faire justice, pour sauver tous les malheureux de la terre. Pause. L'homme te célèbre même dans sa fureur, quand tu te revêts de tout ton courroux. Faites des vœux à l'Éternel, votre Dieu, et accomplissez-les.
Que tous ceux qui l'environnent apportent des dons au Dieu terrible. Il abat l'orgueil des princes, il est redoutable au roi de la terre. Psaume 77. Ma voix s'élève à Dieu, et je crie, ma voix s'élève à Dieu, et il m'écoutera. Au jour de ma détresse, je cherche le Seigneur, la nuit, mes mains sont étendues sans se lasser, mon âme refuse toute consolation. Je me souviens de Dieu, et je gémis, je médite, et mon esprit est abattu. Pause. Tu tiens mes paupières en éveil, et, dans mon trouble, je ne puis parler. Je pense aux jours anciens, aux années d'autrefois. Je pense à mes cantiques pendant la nuit, je fais des réflexions au-dedans de mon cœur, et mon esprit médite. Le Seigneur rejettera-t-il pour toujours? Ne sera-t-il plus favorable? Sa bonté est-elle à jamais épuisée? Sa parole est-elle anéantie pour l'éternité? Dieu a-t-il oublié d'avoir compassion? A-t-il, dans sa colère, retiré sa miséricorde? Pause. Je dis, ce qui fait ma souffrance, c'est que la droite du Très-Haut n'est plus la même. Je rappellerai les œuvres de l'Éternel, car je me souviens de tes merveilles d'autrefois. Je parlerai de toutes tes œuvres, je raconterai tes hauts faits. Ô Dieu! Tes voies sont saintes, quel Dieu est grand comme Dieu! Tu es le Dieu qui fait des prodiges, tu as manifesté parmi les peuples ta puissance. Par ton bras tu as délivré ton peuple, les fils de Jacob et de Joseph. Pause. Les eaux t'ont vu, ô Dieu. Les eaux t'ont vu, elles ont tremblé, les abîmes se sont émus. Les nuages versèrent de l'eau par torrents, le tonnerre retentit dans les nues, et tes flèches volèrent de toutes parts. Ton tonnerre éclata dans le tourbillon, les éclairs illuminèrent le monde, la terre s'émut et trembla. Tu te frayas un chemin par la mer, un sentier par les grandes eaux, et tes traces ne furent plus reconnues. Tu as conduit ton peuple comme un troupeau, par la main de Moïse et d'Aaron. Psaume 78. Psaume 79. Ô Dieu! Les nations ont envahi ton héritage, elles ont profané ton saint temple, elles ont fait de Jérusalem un monceau de pierre. Elles ont livré les cadavres de tes serviteurs en pâture aux oiseaux du ciel, la chair de tes fidèles aux bêtes de la terre. Elles ont versé leur sang comme de l'eau tout autour de Jérusalem, et il n'y a eu personne pour les enterrer. Nous sommes devenus un objet d'opprobre pour nos voisins, de moquerie et de risée pour ceux qui nous entourent. Jusqu'à quand, Éternel? T'irriteras-tu sans cesse, et ta colère s'embrasera-t-elle comme le feu? Répands ta fureur sur les nations qui ne te connaissent pas, et sur les royaumes qui n'invoquent pas ton nom. Car on a dévoré Jacob, et ravagé sa demeure. Ne te souviens plus de nos iniquités passées. Que tes compassions viennent en hâte au-devant de nous. Car nous sommes bien malheureux. Secours-nous, Dieu de notre salut, pour la gloire de ton nom. Délivre-nous, et pardonne nos péchés, à cause de ton nom. Pourquoi les nations diraient-elles, où est leur Dieu? Qu'on sache, en notre présence, parmi les nations, que tu venges le sang de tes serviteurs, le sang répandu. Que les gémissements des captifs parviennent jusqu'à toi. Par ton bras puissant sauve ceux qui vont périr. Rends à nos voisins cette fois dans leur sein les outrages qu'ils t'ont faits, Seigneur. Et nous, ton peuple, le troupeau de ton pâturage, nous te célébrerons éternellement, de génération en génération nous publierons tes louanges. Psaume 80. Prête l'oreille, berger d'Israël, toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Parais dans ta splendeur, toi qui es assis sur les chérubins. Devant Éphraïm, Benjamin et Manassé, réveille ta force, et viens à notre secours. Dieu, relève-nous. Fais briller ta face, et nous serons sauvés. Éternel, Dieu des armées. Jusqu'à quand irriteras-tu contre la prière de ton peuple? Tu les nourris d'un pain de larmes. Tu les abreuves de larmes à pleine mesure. Tu fais de nous un objet de discorde pour nos voisins,
et nos ennemis se raillent de nous. Dieu des armées, relève-nous. Fais briller ta face, et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, tu as chassé des nations, et tu l'as plantée. Tu as fait place devant elle, elle a jeté des racines et rempli la terre. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et ses rameaux étaient comme des cèdres de Dieu. Elle étendait ses branches jusqu'à la mer, et ses rejetons jusqu'au fleuve. Pourquoi as-tu rompu ses clôtures, en sorte que tous les passants la dépouillent? Le sanglier de la forêt la ronge, et les bêtes des champs en font leur pâture. Dieu des armées, reviens donc. Regarde du haut des cieux, et vois. Considère cette vigne. Protège ce que ta droite a planté, et le fils que tu t'es choisi. Elle est brûlée par le feu, elle est coupée. Ils périssent devant ta face menaçante. Que ta main soit sur l'homme de ta droite, sur le fils de l'homme que tu t'es choisi. Et nous ne nous éloignerons plus de toi. Fais-nous revivre, et nous invoquerons ton nom. Éternel, Dieu des armées, relève-nous. Fais briller ta face, et nous serons sauvés. Psaume 81. Chantez avec allégresse à Dieu, notre force. Poussez des cris de joie vers le Dieu de Jacob. Entonnez des cantiques, faites résonner le tambourin, la harpe mélodieuse et le luth. Sonnez de la trompette à la nouvelle lune, à la pleine lune, au jour de notre fête. Car c'est une loi pour Israël, une ordonnance du Dieu de Jacob. Il en fit un statut pour Joseph, quand il marcha contre le pays d'Égypte. J'entends une voix qui m'est inconnue. J'ai déchargé son épaule du fardeau, et ses mains ont lâché la corbeille. Tu as crié dans la détresse, et je t'ai délivré, je t'ai répondu dans la retraite du tonnerre, je t'ai éprouvé près des eaux de Mériba. Pause. Écoute, mon peuple. Et je t'avertirai, Israël, puisses-tu m'écouter. Qu'il n'y ait au milieu de toi point de dieu étranger. Ne te prosterne pas devant des dieux étrangers. Je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'ai fait monter du pays d'Égypte, ouvre ta bouche, et je la remplirai. Mais mon peuple n'a point écouté ma voix, Israël ne m'a point obéi. Alors je les ai livrés au penchant de leur cœur, et ils ont suivi leurs propres conseils. Oh! Si mon peuple m'écoutait, si Israël marchait dans mes voies. En un instant je confondrais leurs ennemis, je tournerais ma main contre leurs adversaires. Ceux qui haïssent l'Éternel le flatteraient, et le bonheur d'Israël durerait toujours. Je le nourrirai du meilleur froment, et je le rassasierai du miel du rocher.